Pukul 19.30, setengah 8 malam. Anginnya kencang, kabutnya turun tebel banget nih. Itu musola hanya berjarak 10 meter dari kita. Ini tenda selalu bergoyang. Flashlight kalau nggak di tali sana sini udah kabur. Kanan kiri atas bawah di tali, patoknya kenceng-kenceng, talinya kenceng-kenceng. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Jadi kali ini kita mau ngetrip di Igir Kandang. Igir Kandang itu masuk ke Kabupaten Pemalang, tapi masih wilayah Gunung Slamet. Jadi view-nya masih tetap Gunung Slamet karena kita punyanya itu. Teman-teman, 3 atau 4 tahun yang lalu kita sudah pernah ngemping di situ, tapi dulu dengan situasi yang belum tertata, masih biasa saja. Barangkali sekarang sudah mulai lebih tertata atau biasa saja, saya tidak tahu. Untuk informasi tiket dan lain-lain nanti saya kasih informasi di ini ya, di deskripsi. Kemudian di Igir Kandang itu nanti kita ngapain, saya akan berusaha untuk sharing atau ya pengalaman saya, barangkali bisa bermanfaat untuk teman-teman. Nanti saya akan coba ketika mendirikan flashlight, saya akan perlihatkan detail-detail untuk bagaimana cara mendirikan flashlight, apa saja yang dibutuhkan. Kira-kira itu teman-teman, ikuti terus perjalanan kami di Igir Kandang. Kita nginap 1 malam di dalam tenda. Baik teman-teman, ini kita sudah sampai di Igir Kandang. Nah, ini tempat yang kita spot yang sudah kita pilih, kita anggap yang terbaik karena pertama dekat dengan toilet, kemudian yang kedua dekat dengan musola, kemudian sumber air, itu yang paling penting. Kemudian ini kita akan membuat flashlight. Nah, sebelum membuat flashlight saya akan terangkan ke teman-teman apa sih flashlight, pentingnya flashlight apa. Jadi banyak kegunaan flashlight. Jadi flashlight yang mau kita bangun kali ini adalah yang ukuran 3x4 saja ya, karena kemarin kita pakai yang 4x6 sudah. Saya coba pakai yang 3x4, jadi nggak lebar-lebar lah, nggak apa-apa. Kemudian apa saja yang diperlukan ketika kita mau membuat flashlight? Yang pertama jelas flashlightnya seperti ini, ukuran yang bisa disesuaikan karena ukuran flashlight itu banyak, mulai dari 2x3, 3x4, 4x6, 6x8 dan sebagainya. Itu tergantung kebutuhan. Kebetulan yang kita mau pasang yang ini yang 3x4. Kemudian apalagi teman-teman yang kita butuhkan, karena ini di alam terbuka, tidak ada hutan, tidak ada pohon, itu kita sediakan tiang. Tiang itu terserah, bisa jadi dari bambu, dari batang pohon, atau kita beli di online shop yang sudah jadi, yang dari iron, besi atau apa. Nah, kebetulan tiang yang mau saya pergunakan ini sebenarnya tiang sederhana. Ini sebenarnya bukan tiang flashlight, bisa panjangin. Ini sebenarnya tiang untuk roll set ya, tapi karena ya saya anggap ini kuat, jadi saya gunakan untuk tiang flashlight seperti itu. Nah, kebutuhan tiang ada berapa itu situasional teman-teman, bisa 2, 3 atau 4. Kita kebetulan menyiapkan ini 4 batang tiang. Kemudian setelah di luar tiang itu apalagi teman-teman, jelas pertalian. Nah, ini pertalian, kita ada tali kur atau tali prusik, itu ukuran 3 mm dan 2,5. Kalau saya menggunakan antara 2,5 dan 3 mm karena itu mudah digeser-geser di stoppernya. Nah, di tali ini itu kita sudah ada dua ini. Jadi pertama stoppernya kita sudah ada, ini stopper atau guideline, kelihatan ya. Kemudian di ujung satunya ini ada karabiner. Jadi ini fungsinya nanti buat mengencangkan tali. Kemudian yang ini buat nyantel loopernya nanti ya, loopnya. Kemudian itu tidak kalah penting lagi yaitu patok. Nah, patok ini macam-macam. Nah, ini kebetulan saya ada punya patok yang 30 cm, bikin sendiri, dibikinkan temen ya.
Terus kemudian nah, macam-macam patok. Kalau di online shop itu mau yang kayak apa ada. Saya kebetulan patok standarnya pakai yang ini, yang aluminium alloy ya, panjangnya 20 cm. Kemudian kalau saya punya juga yang bawaan tenda nih, bawaan tenda 20 cm, tapi ini mudah melengkung atau menggelung. Melengkung atau menggelung? Menggelung boleh lah. Itu. Nah, kira-kira itu kebutuhan-kebutuhan untuk mendirikan flysheet. Jadi seperti apa cara mendirikannya itu juga situasional, modelnya juga terserah teman-teman mau seperti apa, senyaman-nyamannya disesuaikan dengan tendanya lah. Tenda yang mau kita bangun nanti ini yang ukuran 3 person, jadi untuk 3 person, jadi nggak perlu flysheet yang lebar-lebar. Misalnya saya memakai tenda yang 6 person, bisa pakai yang 4x6, atau ya kecil, flysheetnya 4x6 juga sebenarnya bagus, terasnya jadi lebih lebar, tapi itu situasional. Kira-kira begitu. Ikuti terus, nanti kita ikuti cara membangun flysheet dari awal sampai dengan akhir. Oke. Baik teman-teman, ini flysheet 3x4. Saya bentang dulu seperti ini. Nah teman-teman, ini kita menggunakan simbolnya itu simbol sederhana. Nah, simbol yang sederhana saja. Oke. Ini udah nggak bisa. Nah ini ada hook, kita kaitkan di sini. Nah kameramennya sambil megangin tiangnya. Oke. Nah fungsinya hook stopper ini, kaitan. Nah teman-teman, ini kalau sudah terkait seperti ini udah lepas semua, coba. Nah ini lepas ya, kita lihat dari jauh. Nah ini sudah seperti ini, itu tinggal bentang saja. Jadi yang penting 2 tiang belakang depan sudah berdiri, tinggal kita bentangkan kainnya, flysheetnya itu sudah kita bentuk. Nah, ini udah nggak perlu dipegangin, udah aman karena masing-masing tiang sudah terkait dengan patok. Nah kalau sudah terbentang seperti ini, tinggal kita sesuaikan. Andaikan ini kurang kencang, tinggal kita tarik ini stoppernya, kita tarik ke atas. Ini udah kencang banget. Kita sesuaikan semua semua ini tali masih agak kendor, bisa kita tarik ke atas ini atau kita lepas dulu seperti ini. Nah tarik seperti ini, dan ini tali udah kencang. Nah teman-teman, ini setelah jadi flysheet, setelah jadi seperti ini. Ini tampak samping, kemudian tampak depan seperti ini. Nah kita tinggal bangun tendanya. Nah, seperti ini teman-teman. Oke, jadi kenapa flysheet kita bangun dulu, karena biar ketika hujan itu kita sudah aman. Nah, jadi kalau hujan kita sudah aman, bangun tenda, barang-barang udah bisa masuk. Oke, ini giliran bangun tenda. Anginnya lumayan kencang teman-teman, jadi memang dari tali, patok dan sebagainya itu harus benar-benar diperhitungkan. Ini posisi di atas bukit ya sana. Oke, cuma sayang Gunung Slamet nggak kelihatan. Ini kabutnya sudah lumayan tebel. Lihat camp area di sana, tadi saya udah lihat ada 3 tenda sebenarnya, dan toiletnya itu yang paling dekat kalau dari sana itu sini saja. Jadi nanti mungkin malam ada orang bolak-balik di depan kita. Oh ya, ini istri saya sudah mahir ya untuk
tata tenda, mendirikan tenda sampai bongkar itu sudah mahir. Jadi kita liatin aja, nggak usah direwangi, biar dia lebih mahir. Sebenarnya aku males ngerewangi, tapi aja beris. Tenda sama orangnya itu sama hitamnya ya. Jadi nanti malam kita nggak tahu mana yang tenda, mana yang orang. Ini tenda yang kami punya ini nggak punya teras, jadi tenda murni nggak teras, dan outernya atau flysheet tendanya itu layernya ya, layer atas itu cukup tebel teman-teman, dan berat, lumayan berat. Jadi nggak rekomen untuk teman-teman yang naik gunung ya, jadi nggak rekomen. Jadi ini hanya rekomen buat family camp. Tapi ya kalau family untuk 10 orang ya nggak cukup, ini hanya untuk 3 orang. Oh ya, nanti ini tengahnya ini nanti saya kasih satu tali biar nggak kayak layangan. Tuh. Oke, nah teman-teman, ini bentuk tendanya sebelum jadi seperti ini. Ya benar, tadi mungkin di belakang ada batu, jadi dibuang biar tidak merusak terpal atau footer ya. Kayaknya butuh bantuan ini karena angin gede. Oke, saya matikan dulu kamera untuk mengomentari, nggak bantu. Oke teman-teman, ini jam 17.30, kita sudah selesai mendirikan tenda. Nah, itu sudah tinggal masukin alas tidur ya. Mungkin masak kali ya sebentar lagi, kira-kira seperti itu. Nah, kita nggak jauh-jauh dari kendaraan karena mobil itu bisa dikatakan rumah kedua. Oke, dan tendanya rumah kedua juga, dua-duanya rumah. Ya teman-teman, ini kabutnya turun dengan tebalnya, suhunya lumayan dingin, udah terasa. Ini ada tempat untuk bakaran. Nah, nanti kita mau bakar kayu di sini buat penghangat badan. Teman-teman, pukul 17.39, setengah 6 malam sore lewat. Ini kita masih nata tempat. Itu apa itu, Bu? Meja. Oh, meja. Jadi kita nata meja buat sandaran gelas kalau mau ngopi mesra. Seperti apa kopi mesra? Itu rahasia. Wih, cakep. Ngapain aja bisa tuh. Besok bongkar sendiri ya tenda ya. Ini teman-teman, benar-benar nggak bisa melihat. Jarak pandang itu mungkin sekitar 20 meter ya. Di sana jurang. Kalau cerah sebelah sana itu Gunung Slamet, deket banget. Cuma ini nampaknya kabutnya sesuai dengan keinginan. Kalau camping kabutnya tebel itu seneng ya. Jadi hawa gunungnya dapat. Kalau camping nggak ada kabut itu kayak kita camping di alun-alun mungkin ya. Ya kita benar-benar seperti di gunung. Rasanya memang ini gunung. Ketinggian mungkin sekitar 900 meter di atas permukaan
laut, kata para pendaki seperti itu. Kalau saya bukan pendaki, saya hanya menyukai suasana dingin dan sunyi. Teman-teman, ini sudah waktunya sholat maghrib ya. Ini cuacanya benar-benar lumayan, anginnya gede, hawanya dingin, sejuk, enak, kabutnya gak pernah padam dari sore. Ini benar-benar cuaca yang sangat asik ya. Musola dekat kita, paling dekat dengan itu yang di lampu di atas sana itu juga tempat camping. Itu teman-teman yang camping berdatangan, nggak tahu dari mana, tapi rata-rata yang di sana itu anak muda yang hanya pakai tenda saja. Persiapan api unggun, Menghangatkan tubuh, membakar serpihan kayu biar hangat. Meskipun di dalam tenda sudah ada heater, bisa ngentut. Nyalakan api itu pakai alat yang proper, jadi susah. Ini pakai burner, fungsinya sebenarnya buat ngelas, kita gunakan untuk menyalakan api. Cepat. Teman-teman, ini jam 18.39, setengah 7 ya. Itu kita udah nyalakan api unggun tadi. Sekarang kita mau menghangatkan dalam tubuh. Nah, sementara ini anginnya gede banget, jadi kompor mesti ada windshieldnya ya. Tuh. Kita mau bikin minum dan labu medang, kretikan. Apa ada apa mungkin goreng kentang, apa boleh singkong dan tempe. Kita siapkan. Dingin. Ini diapaan ini? Singkong digoreng. Wah, hawanya gimana Bun? dingin, anginnya kenceng, mau masak Menggerit ya. repot. Masak di dalam tenda Pak. Bahaya.
teman-teman, ini anginnya gede banget nih, kencang banget nih. Ini lampu bergoyang-goyang. Nah. Saudara, kalau di alam itu masaknya apa saja ya, adanya singkong, hajar singkong, dan nggak perlu pakai pakaian yang bagus, pakai sarung pun nggak apa-apa, yang penting jaket karena dingin. Anginnya kenceng banget, ini sampai tak kencang ini nih, kalau nggak dikencang naik kabur tuh. Wah, kalau nggak dikasih pagar bisa masak. Itu apa bun? Tempe. Oh, tempe. Pukul 19.30, setengah 8 malam, anginnya kencang, kabutnya turun tebel banget nih. Itu musola hanya berjarak 10 meter dari kita. Ini tenda selalu bergoyang. Flashlight kalau nggak di tali sana sini udah kabur. Kanan kiri atas bawah di tali, patoknya kenceng-kenceng, talinya kenceng-kenceng. Teman-teman, tenda selalu bergoyang, anginnya benar-benar kencang. Anginnya kencang banget.